Profesór kontratadu na'in 250 ezije direitu, tanba kuaze fulan haat sira la simu saláriu. Portavós profesór kontratadu munisípiu Dili, Agostinho da Costa Belo, informa ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Largu Lecidere Dili, segunda-feira semana ne'e. Profesór sira-ne'e lamentavel tanba kuaze fulan haat ona sira la simu direitu, nune'e sira husu ba Primeiru-Ministru ho Ministra Edukasaun oinsá mak bele prosesa sira-nia saláriu, tanba sira-nia devér hala'o ona. Ami husi profesores voluntáriu ne'ebé asina kontratu iha fulan Abríl tinan 2023. Katak kuaze fulan haat ona, maibé ami-nia saláriu seidauk tama. Tanba ne'e, ami husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no Ministra da Edukasaun atu prosesa ami-nia saláriu, tanba ami hotu kontribui hodi forma ona jerasaun foun, liuhusi edukasaun formál iha tempu barak nia laran, la sente kolen, la iha saláriu. Ne'e duni, husi saláriu ne'e ami bele uza ba nesesidade hanesan kafé kopu ida no paun fuan ida, hodi sustenta kabun molok ami bá eskola, hodi kontinua ajuda forma ami-nia oan sira ba futuru nasaun RDTL. Segundu, ami hakarak hato'o mós ba Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun katak ami-nia maluk profesór ne'ebé reklamante sira to'o agora seidauk publika sira-nia naran. Se bele karik Sua Exelénsia bele haree no orienta ba ekipa sira atu publika sira-nia naran para sira mós bele asina kontratu. Ami-nia esperansa katak mandatu nonu governu ida-ne'e sei kontinua rezolve manorin sira-nia kontribuisaun nu'udar rekursu ida ne'ebé iha kualidade hodi hanorin sira ne'ebé, hanorin sira ba futuru nasaun. No profesór sira-ne'e asina kontratu iha fulan Abríl tinan 2023. Ho totál profesores husi munisípiu hotu hamutuk 1500. Aleinde ne'e, sira mós husu ba Ministra Edukasaun atu publika profesór reklamante sira ne'ebé to'o agora seidauk publika naran. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.